Gędźba to oczywiście muzyka. Wyraz pochodzący od starożytnego narzędzia zwanego gęślą. Gędzić znaczy grać, gadać, grywać. Pamiętacie, było takie starodawne polskie przysłowie o dziewkach, że która czyta, śpiewa gędzie, z tej rzadko cnotliwa będzie. Autorstwa oczywiście Rysińskiego. Pamiętacie, prawda? Z 1619 roku mówiłem kiedyś. Czy też Apollo gądu na lutni, a boginie mu przyśpiewywały, pisze w XVI wieku Bielski, prawda? Mówiłem już o Bielskim kiedyś. Stary, dobry Bielski, prawda? Tak. Pamiętam, jak w chacie na Podolu pisał, że odwiedził go hrabia Barzyło. Tak, tak, tak. No nieważne. Pod nazwą gędźby rozumiano przeważnie wesołą muzykę strunową. Niech każdy skacze, jak mu lutnia moja gędzie. To oczywiście Strijkowski, prawda? Ku rozkoszy na lutni gędą, na tejże i smętnie niegdy grają. To tłumaczenie z Erasma z Rotterdamu. Tu kiedyś też to szykowałem sobie tutaj. Na Orfeusza gędzenie kamienie skakały. To oczywiście też Bielski. Mówiłem, prawda? Nic tu nie będzie, choć Orlan gędzie i Balcerek nuci. To oczywiście Koniec. Hanowski. Sam sobie gędę, sam wespół będę. Rysiński znowu, prawda? Rysiński. A długoż tej sławy będzie, póki dzwonnik dzwony gędzie. To oczywiście ojciec naszego języka, Mikołaj Rej. Wyrazu gędziec w znaczeniu natchnionego muzyka używa Budny, tłumacz Biblii, prawda? Gdy gądł gędziec, wtedy była na nim ręka Jehowy. Również Leopolita, głos gędźców gędących na cytrach swoich. Szczerbicz w Prawie Saskiem pisze o grajkach i hecarzach. Gądki i piszczki, którzy się nie zabawiają uczciwą muzyką, ale od karczmy do karczmy się tułają, albo z pieskami tańcują. Petrycy w znaczeniu śpiewaka poety, prawda? Z 1600-609. Ukazują mnie częstoć, gdy mijam palcami, odgędziec sławny polskimi rymami, za pan brat ze swarzą i pobratymcami. Ale i w dusznej chwarze zatańcował z garncami. Nie, przepraszam, bo jakieś pytania są? Tak? Pan chciał zapytać o coś, tak? Czy można na fajkę, można już iść?